Everyone, giving all glory and honor to our living God for blessing us this beautiful morning. With great joy and gratitude, I warmly welcome you all to the closing ceremony of third Mungtigang Student Union Football Tournament. Today is a special day as we celebrate not only the end of the tournament but also the spirit of unity, discipline, and sportsmanship. I extend a respectful and heartfelt welcome to our guest of honor and his colleagues, village elders, MSU president, officials, referee, coach, team managers, players, and all football lovers gathered here. Thank you everyone for joining and making this program beautiful. In continuation with our program, let me highlight today's program. Date 18 December 2025. Guest of honor, Sri Nokcham L, Assistant Commandant, Nagaland Village Guard, Noklak. Compere Miss Hamka pha chibu ham yamlai bu cheyong shambu Jisu. Haba ni mai shinga shi hambong inang ga hibak luang i bu shi jama. Hambong nyang nyang ino bu nang ga haba kapcha na wai nyu bu shinga shi onang ai bu lam ma ba hada shak bu na do yoi. Shambu Jisu Krista lai man ga pop nyai pop ye bu ka ma uba nang mong wai shima. Amen. Sobse age poila Ishwar ke dhanyabad di ase. Itu din nimite prarthana kuri kena rukise. Tai aman ke din bhal, jiban bhal di kena itu program lobole para nimite Ishwar ke sobse poila dhanyabad di ase. Aro to, and we are so blessed. Apni yate ahi kena, apni yate aha nimite, aji laga guest of honor tai ke moikhan, apni logote aibo koi kena moikhan pa janai di ase, aro bishi khushi pra lua itu ekta janai di ase. Alai, tengai gang dam shi shi nyubu, shi nyubu, kene guest of honor, upama, show pai bu, ada, show halai jangai nyubu, kene mi yum bai ma de, show council chairman, hai chi bi de ma de, shi nyubu kapchan ga oman shinga shi, jangai bu ai jo, show kungai bu ai jo, ma shak pai bu shang, am MSU, ada, Kripi organize ai bu board homai mongong shi ya bu, a shong ba ga tani ba, show ni ba bu ga ngai, tai bu ga, ba ma mai bu team ni awa ni ba hanang ga. Am bu go mai shingan shinga shi, tani ba. Alai ngai yong bu ya. Mung mai nyai shi yan shinga shi alai yong ni ba hanang ga ngai. Hi bak long ina yan hanang ga. Ngai. Ambung lai man, haba ga ni kan hai ba ka ambung. Ni bu shang ga yong ai tayan shing, tanan shinga shi, long in kamai tani ni ba. Shong bu ba ga, haba ga. Shini pe ni bu chene guest of honor nang o chang mai lam langai nang u bu shangai yong yong an shinga shi pi. Charity. Seri Ching Ching Ham. Seri Tal Ham. Seri Mamun. Seri K Tushi. Secretary Mungtikang. Seri Sikam. Seri K Por. Bunyu, bunyu ga shi. Ale, chen ga bunyu bu, chen guest of honor, nenge government tongsho long wei yu jong. Ham chingha man bu gai jong. Student am mungduk mungshang ga ning dawai pai sing ga ninge ham ga ai ngai ba pai ga ni ngai haba buk program ba fel ngai se ham ga mong ongai ya ai sini hadawai ninge tongsho long wei yu jong ninge kapu de ninge team te pai hadawai sini. Team mai si yang nyu, hibak mai si pok ku singa si, chong bu ba ka, ang ku mo ngai ni bai, shou kang ka ane moi man su ni bai. Aji etu closing third Mungtikang student trophy te ami ke apuni khan yad kuri kena etu opportunity dia nimite MSU president pra loi kena aro organizing committee khan ke bishi thanks first te janai dia ase. First te ami kobole mon ja toh players khan ke bishi dur te bi najai na ami aji kotha koa toh khali Longleng Phom area te nohoile bishi koi na Eastern Nagaland, Nagaland te ami berabole mon ase. Aji ahi kena saishe, olop pura khan, nohoile ami laga age group khan, e bishi thakibo naki players khan toh koa na saishe. Hoile bi yate ahi kena saishe, bishi young khan dikha bishi de, ami laga, ami olop mon de ekta duita share kuribo bhabona toh milibo naki koa na Isor ke dhanyabad dia na poi ase. Ami khan etia koa nishina, ketia Phom manu sabo, ketia Longleng te sabo, ami khan games hoile bi, sports hoile bi, manu khan ola nishina, manu khan pungcha nishina, bishi age te ami khan ja nai. Etu kile najai? Hoile ami la personal observation, ami ekta duita dhuribole para toh, ami khan players khan toh bhal para khili ase koa na sa time te, ami khan ekta napara rasta thake. Etu ki ase koile, nijor para kha mutu, drugs, Phom manu yate khotom hoi jai. Aji apuni khan yate ena khara kuri na ase. Ki jane, final kon jitibo? Party kuribo wana ami khan enjoy kuribo. Ami khan toh kali ki hobo nabhabe. Yate khili ase, yate khotom hobo koa na ami khan khili ase naki? Drugs, sports person, Phom manu khan, etu manu bishi bhal khili thakishe. Etu manu tu tai la time te enika khili thakishe koina ami khan ke bishi, ami khan la elders khan pra koi. Hoile bi aji tu enika hoi jaise. Tai tu enika mori jaise koina ami khan ke koi. Etu kile hoi? Mutu laga, nohole drugs khai na, koina ami khan ke etu koi de. Etu pra ami khan youngster khan, etia toh we have to think, ami khan bhabibo lage. Kile Phom manu nolai na? Kile Mungtikang te nolai na? koina ami khan bhabibo lage. Ajikali ami khan Phom youngster khan ekta duita ase. Apni khan, especially the players, ami khan thik jani thakibo. Nanshang nishina Yongya bosti laga ase tai. Aro Mandong etu Pongching bosti laga nishina. Moikap ami laga sati ase, Yacham bosti laga nishina. Chingsha etu Nyan bosti laga na Yongam laga ase, ami olop etu confuse ase. Nyan laga ase. Tai khan nishina ekta duita age te jai ase. Etu khan ke ami khan encourage kuribo lage. Etu khan ke ami khan push kuribo lage. Ki la platform te hoile bi, kot te hoile bi, tai khan tinta charta, nohole ekta duita enika ola toh, kinika ami khan modot kuri kena, kinika support kuri kena, ami khan tai khan ke age pathabo na koi kena, sports te bi ami khan focus kuribo lage. Ami khan Nagaland te saile, etia NSL hobi, Doctor D Ao Trophy hobi, NSF hobi, bishi tournament bhal bhal dangor ahi kena khili ase. Yate ketia sabo, hundreds of players khili ana ja time te, 100 opor manu khili, hoile bi Phom manu kiman ase na koa na sa time te, ami etia koa tinta charta. Etu laga bi duitai loise koi, etu saal tu. Nohole etu saal tu ektai khili ase koa na ami khan huni. Etu ki nimite ami khan enika sports te piche jai ase? Phom manu khan bishi study kuribole ekta ase. Aji ami yate enika ami koile toh otherwise nolobi. Etia live jai ase na, na tai kiba banabole ase, video banabole ase, hoile bi enika koile toh ami khan otherwise nolobi. Ami ekta kobole mon ja toh, Longleng te apni khan sabi, football tournament ase na nai? Association thakibo, ami khan focus kuribo lage. Aims and objective to bishi clear rakhibo lage. Vision bhal thakibo lage ami khan. Hoile ami khan manu khan nishina age te jabo. Ami khan laga bhai kokai Konyak khan saise koile toh, tai khan iman shine kuri ase, state level hobi, nohoile national level hobi, tai khan iman age te jai ase. Etu nishina ami khan bi produce kuribo lage. Ami example ekta loi kena kobole mon ja toh, tai khan kile etu jai na koi kena ami bi olop study kurise, sati khan lot huta huti kurise. Bishi ase, hoile bi duita major tai khan. Etu ki ase koile toh, Noki Memorial Trophy koina ekta ase. Every year tai khan khili ase. Second, Tizit Area Student Union Tournament koina trophy koina ekta ase. Etu duita para bishi manu bhal ke produce kuri ase. Aro sai kena ami khan etu saal Mandong aro Arab koina tai bhai kokai Konyak duita dikhi. Etu tu ki laga ase koile, tai duijon tu Tizit area laga ase. Aro tai duijon kot para khili kena suru hoise koile tu, Tizit Area Student Union etu tournament para tai duijon ke banai dia ase. Aji Santosh Trophy khili bole te Konyak khan kiman jai kena ase, Naga manu majot te. To etu nishina ami khan bi bhal manu khan khura to copy kuri kena loi jale etu to bia nohoi na ki bhabona para ami etu bi share kuri dia ase. Etu nishina aji Mungtikang student khan ke aro organizing committee khan ke ami kobole mon ja to, etu Mungtikang level te khotom nohoi kena aji apuni khan bosti majot te khili thakibo. Hoile bi vision to bhal rakhibo lage. 5 saal te, 10 saal te to ami khan inter district khulibo de koina. Nohoile at least ami khan range laga hoile bi bosti khan sob club open kuri kena khilibo de koina. Etu vision rakhi kena ami khan loi jale to Phom represent kuribole Mungtikang laga olabo, Pongching laga olabo. Aro etu olaile sob yate ami bi ase. Ami khan sob ase. Ami khan sob nimite etu blessing ase. Etu nimite bhal para vision to set kuri kena, vision to bhal para rakhi kena loi jale bhal hobo na ki koina ekta appeal student khan lo bi kobole mon jai. Ami khan sob jane ase, football to it's a very beautiful game. Sob pra khushi pa games. Moi duijun discipline nohoa pra, moi duijun pra khila time te team spirit maintain kuribole napara nimite etu game tu bia kuri di. Age te koa nishina, moi duijun kha loa te duijun laga habit bia hoa nimite etu game tu bia kuri di. Manu khan bishi bhal koa na chola nishina, ami khan bi Mungtikang pra shuru hoi kena etu game tu let's make it more beautiful. Aro etu enika khilile to ami khan nimite blessing thakibo. Last te ami kobole mon ja to, bishi young age ase. Age te ami koise, Mungtikang te yate khila te khotom nohobi, explore kuribi. Apuni sports te bishi interest thakile to scope te scope ase. Ajikali Government of Nagaland pra bi ami khan ke sports te focus kuri kena poila nishina nohoi, infrastructure bi nohoile tai khan importance dia to ami khan dikhi ase. Bishi platform provide kuri ase. To etu platform lobole to ami khan laga dedication, hard work, etu thakishe koile ami khan bi manu nishina age jabo paribo. Etu pra ami encourage kuribole mon ja to players khan ke focus kuribi, dedicate kuribi, hard work kuribi, aro manu nishina age jabole vision rakhi kena khilibi dei koi kena ami la best wishes two finalist team khan ke janai di ase, aro may the best team win this trophy. Thank you so much. God bless. On this day, the 18th December 2025, in the name of God, I declare open the third final, third MSU Trophy final match. Volunteers kung cha ji oi? Volunteers kung cha ji oi? MSU volunteers kung cha ji oi?